page 12. Forgive me, Chant. Arahang Sama Sambuddho Bhagava. Arahang Sama Sambuddho Bhagava. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo. Swakato Bhagavata Dhammo. Dhammang Namasami. Dhammang Namasami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Sanghang Namami. Sanghang Namami. Imamakomayam Bhagavantang Saranang Gatari Sabbabachitayino Bhagavasataya Sajmayam Bhagavato Tamano Jema. Imehi Sakara Hitam Bhagavantang Sadhamang Sasoka Sankang Abhibhujayama. Handanani Miyandang Bhagavantang Vajaya Abhigaitum Bumba Bhaganakaranche Vamudhanu Satinyanchakaromase. Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Tanko bana bhagavantang evangaliyam kete sando ambhugato ete peso bhagavarahang samma sambuddho. Vijja charuna sampanno sugato lokavidu anuttaro purisa dhammasarati satade nusanam buddho bhagavati. Handamyam buddha bhigitin karomase tavarata diguna bhiyuto Suddha piyana karuna hisamakatato Buddhe siyo sujanatang gamalang vasuro Vanda mahanta maranang sirasa jinendang Buddho yo sampapanin saranang ke mamutamang Patamanusapantarang vandamitang sirenahang Buddhassa hasmiraso va Buddho me samikisaro Buddho dukkha ghata cha vedata chaitasame Buddhassa hang niyademi Sariran jivitan chidam Vandanto hang charisami Buddhassa vasumbodhitang Nati me saranang anyang Buddho me saranang varang Etena sacho vajena Vadheyang satu sasane Buddhang me vandamanena Yam punyam pasutang idha Sambepi antaraya me Mahisuntasya tejasa. Andamyang dhammanusatiniyan karomase. Swakato Bhagavata dhammo sanditthiko akaliko ehipassiko opanayiko pacchatang veditammo vinyuhiti. Handamyang dhamma bhigitin karomase. Swakatata Diguna yoga vasena seyo yo manga paka pariyate vimoka bhedo dhammo kuloka patana tatadhari dhari vanda mahanta maharang vara dhamma vetang
Moyo Sambhapalinang Saranang Ke Mamuttamang Dutyanusatang Tanang Vandamitang Sirenahang Dhammasahasmidasowa Dhammo Me Samikesaro Dhammo Dukkasagata Cha Vedata Chaitasame Dhammasahang Niyademi Sariran Jivitan Chidang Vandanto Hang Charisami Dhammasewa Sudhammatang Nati Me Saranang Anyang Dhammo Me Saranang Varang Etena Sacho Vajena Vadheyang Satu Sasane Dhammang Me Vandamanena Yam Punyam Pasutang Ida Sambe Piyantaraya Me Mahesun Tasate Jasai Handamyang Sangha Nusatiniyan Koromase Satipano Bhagavato Savaka Sangho Ujjapatipanno Bhagavato Savaka Sangho Yaya Patipanno Bhagavato Savaka Sangho Samichi Patipanno Bhagavato Savaka Sangho Yaridang Chattari Purisa Yugani Atta Purisa Bhogala Esam Bhagavato Savaka Sangho Ahuneyo, Bahuneyo, Dakuneyo, Anjalikaraniyo, Anuttarang Bunyaketang no Kasati. Handamyang Sangha Vigiting Karomase Satamajo Supati Pati Gunariyuta Yodham Ridho Ariya Bungala Sangha Saito Silari Dhamma Pavara Sayakaya Chitta Vandamahang Tamariyana Ganang Susutang Sanghoyo Sambhapalinang Saranang Ke Mamutamang Tatyanusatang Tanang Vandamitang Sirenahang Sanghasahasmidasowa Sangho Me Samikesaro Sangho Dukkasagata Cha Vedata Chaitasame Sanghasahang Niyademi Sariran Jivitan Chidang Vandanto Hang Charisami Sanghaso Patipanatang Nati Me Saranang Anyang Sangho Me Saranang Varang Etena Sacho Vajena Vadheyang Satu Sasane Sanghang Me Vandamanena Yam Punyam Pasutang Ida Sambe Piyantaraya Me Mahesun Tasate Jasai Handamiyati Tapachoekanam Bandhang Panamase Ajamaya Apachoe Kitwayang Jivaram Paribhutang Tang Yawadeva Sita Sampatikataya Unhasampatikataya Dang Samakasavata Tapas Sapasampasanam Patikataya Yawadeva Hirikopina Paticharanatang Ajamaya Pachoe Kitwayo Pindapato Paribhuto So ne Wandavaya Namadaya Namundana Navibhusanaya Yawadeva Imasakaya Santiti Yapanaya Vihingsu Paratiya Brahmacharya Nugahaya Iti Puranan Chavedan Patihankami no Anchavedanang Na Upade Sami
Yatra jame bhavisat haravajata japa suviharo jate Ajameya pachoe kitva yang senasanam paribhutang Tang yawa deva sita sampathikataya Unhasa pathikataya Nang samakasawata tapas Sapasampasanam pathikataya Yawa deva tu parisaya vinodanam pathisala Ramatang Ajamaya pachoe kitva yogilana pache Vesaja parikaro paribhuta So yawa deva upannanam veya bhatika Vedananam bhatikataya Abhaya bhaja paramatayati Page 170. Page 170. Karunya mata kusalena yantang santam badam abhisamecha Sako joja suhujocha suachocha samudhuvanati mani Sandhu sangoja sumharocha abhakichocha salahu kavute Santindrayocha nipakocha ambangam bhokule suananugidho Nacha kurang samachare kinchi Yena vinyu pareya pavadeyum Sukhino vakemino hontu Sambe sata bhavantu sukhitata Yeke chipana bhutati Tasa vata vara va anavasesa Dighavaye mahanta va manjimarasakanugatula Dithavaye jadinthaye jad Vasantiya vidure Uta vasambhave siva Sambe sata bhavantu sukhitata Na paro parang nikupeta Nati manyeta gata chena kinchi Pyarosana badika sanya Nanya manya sadukamichaya Mata yathaniam putang Ayusa eka putamanurake Evampi sambam bhutesu Mana sambhavaye aparimanang Metancha sambalokasming Mana sambhavaye aparimanang Udhanga dhoja tiriyancha Asampatang averang asapatang Titansharang nasinno vasi Vayavata sovingaramidho Etang sateng atithaya Brahma metang viharangitamahu Ditinjanupakama sila vadasanena sampano Kame suvinayang edhang Nai chatu pasayam bodharete te virupake me metang erabate me Chabya bhute me metang ganha gotamake cha Aparake me metang diparake me Chatupade me metang bahupade me Mamang aparako hingsi Mamang hingsi diparako Mamang chatupado hingsi Mamang hingsi bahupado Sambe sata sambe pana sambe bhuta kevala Sambe bhadrani pasantu Makinchi papa magama Apamano mudho Apamano dhammo Apamano sangho Pamano vantaning sitting sapani Ahi vichika satapari unana bhisarapo musika Kata me rakha kata me parita Pateka madhu bhutani Soham namo bhagavato Namo satanang samasambudhanang. Page 40. We'll repeat this chant 3 times. This is the chant from the Nagas.
Agasantha Jabhummata Devanang Mahitika Punyantang Anumodantu Jirang Rakantu Buddha Sasanang Agasantha Jabhummata Devanaga Mahitika Punyantang Anumodantu Jirang Rakantu Buddha Sasanang Agasantha Jabhummata Devanaga Mahitika Punyantang Anumodantu Jirang Rakantu Buddha Sasanang. Page 33. Ahang Sukhito Homi, may I be happy. Niduko Homi, may I be free from stress and pain. Awero Homi, may I be free from animosity. Ambiya Bhajo Homi, may I be free from oppression. Aninko Homi, may I be free from trouble. Sukhi Atanam Pariharami, myself with ease. Sambe Satta Sukhita Huntu, may all living beings be happy. Sambe Satta Vera Huntu, may all living beings be free from animosity. Sambe Satta Abhaya Bhaja Huntu, may all living beings be free from oppression. Anika Huntu, may all living beings be free from trouble. Sambe Satta Sukhi Atanam Pariharantu, themselves with ease. Sambe Satta Sambhadukkha Pamuchantu, may all living beings be freed from all stress and pain. Sambe Satta Lanta Sambhati Ma Vigachantu, may all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sambe Satta Kamma Saka Kamma Dada Kamma Yoni Kamma Bandhu Kamma Patisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yangamangari Santi, Layanang wa Papakang wa Tasadayada Bhavisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall. Sambe Satta Sadahuntu, Aweda Sukhachi we know. May all beings live happily, always free from animosity. Katang Punya Palang Mahang Sambe Bhagi Bhavan today. May all share in the blessings springing from the good I have done. Hotu Sambang Sumangalang, May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Sammamundhanu Bhavena, through the power of all the Buddhas. Soti Hontu Nirantarang, may you forever be well. Hotu Sambang Sumangalang, may there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Sammadhammanu Bhavena, through the power of all the Dhamma. Soti Hontu Nirantaram, may you forever be well. Hotu Sammang Sumangalam, may there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Samma Sanghanu Bhavena, through the power of all the Sangha. Soti Hontu Nirantaram, may you forever be well.
When we take refuge in the Buddha, the Dhamma, and the Sangha, there's both the external refuge and the internal refuge. The internal refuge, of course, is the more important. The external refuge is the Buddha would be the Prince Siddhartha who gained awakening 2,600 years ago. The Dhamma would be the Dhamma in the books, Dhammatalks. The Sangha would be the monastic Sangha. Ideally, the Sangha of the noble ones. And they're refuges in the sense that they give us good examples that this is how happiness is found. We all want happiness. We want it so much you think that people would actually be serious about how they go about it. Not serious in a grim way, but really put some thought into it. You look around, see who really is happy, and how did they get there. All too often we simply go by our impulses. And for something so important, you can't just take your impulses as a guide. You want to see other people who've acted in certain ways and what have been the long-term consequences of their actions. And the Buddha and the Dhamma and the Sangha give us the best examples. This is how happiness is found. Happiness is found in a way that's harmless. If you want your happiness to last, you have to not only think about the long term, that's the wise part, but also you have to think about how your happiness is going to have an impact on other people. That's where compassion comes in. You realize that if your happiness depends on their suffering, they're not going to stand for it. They'll do what they can to destroy your happiness. There's a scene in the canon where King Vicinity is in his private apartments with his favorite queen, Malika. And in a tender moment he turns to her and asks her, Malika, is there anyone you love more than yourself? And you know what he's thinking. She'll say, yes, Your Majesty, you. But that's not what she says. She says, no. There's nobody I love more than myself, and what about you? Anybody you love more than yourself? And the king has to admit it. No, there's nobody he loves more than himself. That's the end of that scene. So the king goes down to see the Buddha and tells him what happened. And the Buddha says, you know, she's right. You could search the whole world over and wouldn't find anybody that you love more than yourself. In the same way, other people and other beings love themselves just as fiercely as you do. And the conclusion the Buddha draws from that is that you shouldn't harm anybody or get them to do harm. And then we look at the Sangha. They carried through with the Buddha's instructions. They saw ways in which their actions were not in line with his instructions, and they followed through. They changed their ways of acting. Not only following the instructions, but also learning how to gauge the results of their actions for themselves, to see where they're doing harm. If they're thinking of a harmful intention, they could ask themselves, okay, what's going to happen as a result of this intention? If they saw that it would cause harm, they'd say, no, don't go there. You didn't foresee any harm, go ahead and do it. While you're acting, look to see what your immediate consequences are, because sometimes actions do show their consequences right away. And if you see that you're causing harm, stop. You don't see any harm, keep on going. When the action is done, look at the long-term consequences. And if it turns out you did cause harm, take that as a lesson. Talk it over with someone else who's more advanced on the path, and then make up your mind that you're not going to repeat that mistake ever again. If you didn't see any harm, you take joy in that fact, that you're progressing on the path. Notice that the question here is not, do you like the action or not like the action? The question is, what are the consequences going to be? And you want to avoid harm. This is how you develop purity.
And there you have them, the three main virtues of the Buddha: wisdom, compassion, purity, in your search for happiness. So you internalize their examples. That's where the inner refuge comes in. Now you train the mind to be reliable. Because you start out with a mind that's partly reliable and partly not. And Ajaan used to like to say, one of the first things you learn about the mind as you come to train it is how much it lies to itself. But it's not just a liar. After all, it did bring you here. You do have some skillful potentials. And a large part of the practice is learning how to sort them out, which parts of the mind are skillful and which ones are not. That test of putting things into action is one of the best ways of sorting these things out. It applies not only outside, but also inside. After all, training the mind is a type of action. In fact, it's the most important. As the Buddha said, of the three types of action: bodily, verbal, mental. Mental is the most important because it guides the other two. And so if you want to learn how to make the mind trustworthy, you set up an intention that you know is good, the intention to train the mind, the intention to be with the body in the present moment, so you get the mind to settle down in good, solid concentration. Then try to maintain that intention. And you'll see that other tensions come banging into it. And so for the time being, you say those other intentions are not for you to follow. And they'll come with their reasons why you have to think about this, think about that. You're being irresponsible if you don't worry about this. You tell yourself, whatever happens in the world, good or bad, I'm going to have to be mindful, alert, and discerning. Where am I going to get those qualities if I don't meditate? Because even when good things happen, you have to be mindful around them, so you don't get carried away and careless. When unskillful thoughts come up in the mind, you have to learn how to recognize them for what they are. That's one of the functions of mindfulness. Mindfulness isn't just accepting whatever comes up. It means keeping something in mind. In this case, you keep in mind what you know is the right path, what you know is the wrong path, what you know is skillful, what you know is not skillful. You hold on to that, and then you judge things as to whether they're skillful or not. In other words, if they're skillful, it means they're not going to cause harm. If they're unskillful, they'll cause harm. And then you have to start dealing with the areas where you're not sure. And this is where you have to think things through. And even after thinking things through, testing them against the Dharma, you're still not sure, well, go ahead and try. But really be honest with yourself about the consequences. This principle of honesty is so important that the Buddha said that's what he looked for in a student. One is that the student be observant, and two is that the student be honest. So those are the two qualities you want to bring. And you find that the mind has its dishonesties. But as long as you can identify them as the mind lying to itself, you're fine. Now there will be times, of course, when the mind lies very effectively. It sounds like the Dharma. It's the same Christianity that even the devil can quote scripture. Well, even your defilements can quote Dharma to you. This is where, when you're not sure, experiment. Give it a try. But for the time being, as you're getting the mind to settle down and be still, have some respect for your concentration. We're all too quick to want to get the concentration and go where we want it to. If we want deep concentration, we want to squeeze it toward deep concentration. If we want insights, we want to squeeze the concentration to insights. Give it some space. Let it develop, let it seep in. The Buddha's image is of a bathman mixing water with
bath powder. Back in those days, they didn't have soap the way we have it now. They'd had a kind of a soap powder. You'd mix it with water, and then you'd have a soap dough that you would rub over your body. And in the same way that when you're making bread, you combine the flour with the water, so it's just right. It's not dripping, but there are no dry spots in the flour. In the same way, the Buddha said, as you meditate, try to breathe in a way that feels comfortable. And then you ask yourself, well, what ways are comfortable? You try it, experimenting. Try long breathing for a while. Try short breathing for a while. Deep, shallow, heavy, light. Any combination of those. See what feels good right now. Or you can just ask the body in the present moment. Pose that question. What kind of breathing do you want now? And see how the body responds. Or you can make a survey around the body. Think of the body as having breath everywhere in the body. And ask yourself, where does it feel like there's no breath? Can I have the mental image of the whole body breathing, every cell in the body breathing in, breathing out together? What does that do? On the one hand, you learn some interesting lessons about the power of perception. The way you perceive the breath energy flowing through the body is going to have an impact on how you actually breathe. For the time being, though, the main question is, what way feels really good? And once you've got a breath rhythm that feels good, how do you maintain it? Maintaining here means, on the one hand, as long as this rhythm feels good, you maintain it. When it doesn't feel good anymore, you can change. Because the needs of the body will change as the mind settles down. So you get to play, you get to experiment, you get to choose what kind of breathing you like. And then think of the breath spreading through the whole body, the comfortable breath, the easeful breath, the refreshing breath. Like that bathman spreading the water through the dough. Working it through any parts where it's not going easily. In other words, there will be patterns of tension in the body that seem to resist and put up walls or blockages. But remind yourself, the breath can go through anything. It's an energy. Hold that perception in mind. And remind yourself also that the breath was there first. See what that perception does. And you may ask yourself, can I trust these perceptions? As long as they make the breath comfortable, they're fine. And then give the mind some time to settle in. This will become the foundation for insight. But as with any foundation, you want to make sure it's solid. If it's not solid, you can build one story on top of it and it falls down. If it's solid, you can build as many stories on top as you like. So, show some patience. Show some respect for your concentration. And if your concentration seems weak, don't throw it away. Just say, well, strong concentration comes from gluing together moments of weak concentration. So as you're with the breath for a little bit and wander off, well, tell yourself, no, don't wander, come right back. Try to catch yourself as quickly as possible. Or if the mind has a tendency to stay with one in-breath and one out-breath and then to leave before the next breath happens, say, can I make it to 2 breaths? Can I make it to 3, 4? Build slowly. Again, show some respect. This is a skill that's worth developing, worth spending time.
mind does settle down, okay, say, okay, now's the time to settle down. It's a different skill from getting it to settle down. Getting it there is one thing, getting it to stay is something else. Because there will be impulses in the mind. It's okay, enough of this, what's next? And you have to say, nope, this is what's next. If this is going to grow, it has to be given time. It's like a cream that you put on a rash. You don't put the cream on and then wipe it off. You put it on and let it stay. And the insight that comes as you're trying to get it to stay will be insights into the mind's antsiness, its desire to move on to something else. Or to tell you that this is stupid, nothing's happening in the mind. It's not stupid at all. You're learning an important skill. But it's a skill that we tend to overlook in our society. The skill of a quiet mind. So give it some space. And as we're living here together, give some space to one another's concentration as well. We don't take a vow of silence here in this temporary monastery. When you have something you have to talk about it. But remind yourself, okay, every time you open your mouth, you may be disturbing somebody else's concentration. So make sure that when you speak, it's worth the disturbance. And the more you respect other people's concentration, the more you'll be likely to respect your own. And if you're not quite sure about whether what you're experiencing is breath energy or not, say, well, that's good enough. If it's my sensation of how the body feels right now, it qualifies. And as you settle in, okay, you'll learn more and more about the breath, you'll learn more and more about the mind. Things will change. But give it some trust. That if it's not quite right yet, it'll lead you to what's right. I mean, this is how the path develops. Nobody starts out totally right on the path. You're a little bit right. You're halfway between right and wrong, and you're leaning towards right. So as long as you're alert, as long as you're honest and observant, you can trust that whatever you're holding on to will develop into concentration, and you'll be able to see, okay, where it's not quite right, you can adjust it, and where it's not quite right again, you can adjust it. And that's how this skill develops, and this is how the practice grows.เรามาปฏิบัติจิตใจของเราให้มีที่พึ่งภายในเราเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรามีทั้งที่พึ่งภายนอกและที่พึ่งภายในภายนอกคือพระพุทธคือพระเจ้าเศรษฐะที่ออกผนวดจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาพระธรรมก็เป็นคำสอนของพระองค์ที่มีอยู่ในคัมภีร์หรือเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่วนพระสงฆ์นั้นพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามได้ผลตามกำลังของการปฏิบัตินี่เป็นที่พึ่งภายนอกเพราะเป็นตัวอย่างที่ดีก็คนเราทุกคนในโลกต้องการความสุขตัวอย่างในการแสวงหาความสุขมีหลายอย่าง
คนที่จะเอากับลาภยศสรรเสริญกามสุขนี่ก็มีเยอะมีถมไปแต่มันที่น่าเสียดายที่คนทั้งหลายต้องการความสุขแต่ไม่ค่อยจะเอาใจใส่จริงๆดูเพลินๆคนนั้นมีสิ่งที่เราไม่เคยมีก็อิจฉาขึ้นมาอยากจะได้แบบเขาไม่ได้ดูละเอียดเข้าไปลึกเข้าไปว่าเขามีความสุขจริงๆไหมลาภเป็นสุขจริงๆไหมยศสุขจริงๆไหมก็เขามีความสุขบ้างแต่ที่เสียหายก็มีเยอะมันมีลาภก็มีเสริมลาภมียศมีเสริมยศมีสรรเสริญก็มีนินทาก็คือดูสิคนที่มีสรรเสริญทั่วโลกมันก็ยังมีคนนินทากันมีกามสุขก็มีทุกข์เรียกว่ามันสุขไม่ทั่วเหมือนอาหารที่เป้งไม่ทั่วกินเข้าไปอาจจะมีพิษถ้าเราเอาใจใส่จริงๆเรื่องความสุขของเราก็ต้องแสวงหาคนที่ดูมีความสุขลึกเข้าไปก็มีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นี่แหละที่มีความสุขลึกกว่าใครๆทั้งนั้นนะแต่ท่านปฏิบัติยังไงท่านปฏิบัติยังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นเราจึงจะมีที่พึ่งภายในเช่นพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้มีปัญญานี่มาจากไหนท่านบอกว่าเริ่มตอนเมื่อเราถามขึ้นมาเราจะทำยังไงที่จะเป็นไปเพื่อความทุกข์กาลนานเราจะทำยังไงที่เป็นไปเพื่อความสุขกาลนานก็ต้องดูผลระยะยาวนะไม่ใช่ว่านึกอยากทำก็ทำไปนึกอยากพูดก็พูดไปคนประเภทนี้หลวงปู่สวัสดิ์ติเตียนยังมากทีเดียวอะไรพูดขึ้นมาในใจก็ต้องพูดทันทีเลยไม่ได้กรองไว้ว่าพูดออกไปแล้วมันจะมีผลยังไงบ้างทำลงไปแล้วมันจะมีผลยังไงบ้างดูระยะยาวพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าการวัดปัญญาของคนตรงที่ว่าสิ่งที่เราอยากทำชอบทำแต่ไม่ให้ผลเป็นความทุกข์กาลนานจะห้ามตัวเองได้ไหมหรือสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ว่าให้ความสุขเป็นผลระยะยาวปลุกใจทำได้ไหมถ้าได้นะเรียกว่ามีปัญญานี้ไม่ต้องไปรู้นู่นปฏิจจสมุปบาทแล้วสุญญตาอะไรเหล่านั้นเอาง่ายๆตรงๆที่ท่านบอกว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นปัญญามันทำให้เราดูละเอียดเข้าไปในจิตใจของเราว่าใจของเราที่มันสร้างความทุกข์ให้ตัวเองมันสร้างยังไงเราเอาความรู้นั้นมาใช้ในการดูว่าสิ่งที่เราอยากทำจะให้ผลเป็นทุกข์ห้ามตัวเองได้ยังไงสุญญตาอนัตตาก็เหมือนกันต้องเห็นว่าสิ่งที่เราอยากทำจะให้ผลเป็นทุกข์อย่าถือว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างท่านพ่อเลยเคยพูดไว้วิญญาณในตัวของเรามีมากต่อมากความคิดที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของเราที่จะให้ความทุกข์กาลนานนี้มันอย่าไปถือว่าเป็นของเราอาจจะมีสัตว์อื่นอยู่ในร่างกายของเราที่ไม่หวังดีต่อเราให้คิดอย่างนั้นเราจะได้แยกตัวออกจากความทุกข์นั้นความคิดนั้น นี่เรียกว่าปัญญาส่วนมหากรุณาธิคุณกรุณานี่ความเอ็นดูผู้อื่นก็ในการแสวงหาความสุขของเราต้องเอ็นดูคนอื่นเขาบ้างถ้าความสุขของเราขึ้นอยู่กับความทุกข์ของเขาใครที่ไหนเขาจะทนดูได้เขาจะต้องพยายามทำลายของเรา
ถ้าเราต้องการความสุขที่อยู่นานเราต้องนึกถึงเขาด้วยอย่าให้ความสุขของเราเปลี่ยนเขานี่กรุณาส่วนความบริสุทธิ์ต้องตรวจดูการกระทำกายวาจาใจของเราที่เราทำลงไปจริงๆผลออกมาเป็นยังไงบ้างก็บางครั้งเราเข้าใจว่าเราหวังดีเจตนาดีแต่ทำลงไปแล้วให้ผลเป็นทุกข์หรือการเป็นการเบียดเบียนต้องเข้าใจว่านั่นดีไม่ทั่วเราก็เอาดีกว่าดีอีกหมายความว่าให้เป็นกุศลฉลาดยังไงเราศึกษาการกระทำของเราทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจอันใดที่เราทำลงไปแล้วด้วยความหวังดีแต่ว่าให้ผลเป็นทุกข์ให้ถือว่าเป็นบทเรียนอย่าทำอีกนี่ถ้าเราพิจารณาแบบนี้ทุกวันการกระทำของเราก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมานี่เราก็จะได้ทั้งปัญญาทั้งมหากรุณาธิคุณบริสุทธิคุณก็คุณของพระพุทธเจ้าสถิตตั้งอยู่ในจิตใจของเราเราจะมีที่พึ่งภายในเรื่องพระธรรมก็เหมือนกันท่านบอกว่าการเอาธรรมเป็นที่พึ่งนั่นก็เป็นผู้มีสติตั้งมั่นจนเป็นสมาธิขึ้นมาใจของเราต้องให้มีที่ตั้งมันจึงจะดีเราจึงจะรู้เรื่องของตัวเองได้ถ้าไม่มีที่ตั้งเจตนาอะไรเกิดขึ้นมาดีมาร้ายเราก็ไม่รู้แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป็นกฎเกณฑ์ขึ้นมาเราจะอยู่กับอารมณ์นี้อารมณ์เดียวก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกเป็นต้นพอตั้งใจแบบนี้ครับพยายามรักษาไว้ให้ความเคารพในสมาธิของเราบางคนก็ว่าสติกับสมาธิปฏิบัติคนละอย่างกันแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดอย่างนั้นวิธีให้จิตของเราเป็นสมาธิขึ้นมาท่านบอกว่าเอาดูกายในกายละอภิชฌาโทมนัสในโลกเสียได้นั่นเป็นเรื่องของสมาธิอยู่ดีมีอารมณ์เดียวอารมณ์อื่นเราก็ละจะมีคุณธรรม3อย่างในการประกอบสมาธิขึ้นมาก็มีสติมีสัมปชัญญะความรู้ตัวอาตาปะความเพียรนี่อยู่ในสมาสติแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสมาธิด้วยเราจะรู้ยังไงใจของเราเป็นสมาธิเราเอาสมาธิเท่าที่จะทำได้เป็นของเราก็สมาธิที่แน่วแน่มันจะมาจากไหนถ้ามันมาจากสมาธิแบบธรรมดาของเราเพียงแต่ว่าเรารักษาไว้ดูแลไว้ประคองไว้มันจะมั่นคงขึ้นมาเองเช่นเราอยู่กับลมหายใจเข้าไปวาระหนึ่งใจของเราหนีแล้วเอาให้มันต่อไปอีกต่อเข้าต่อไปก็ให้มันอยู่2 วาระ3 วาระต่อไปเรื่อยๆนี่สมาธิเล็กๆน้อยๆของเราให้มันต่อมันก็กลายเป็นกองใหญ่ได้กองเลือกได้เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกสมาธิของตัวเองต้องให้ความเคารพในสมาธินี่เราจะได้มีที่ทำเป็นที่พึ่งภายในของเราส่วนพระสงฆ์นั้นคุณธรรมของพระสงฆ์ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เราจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ปฏิบัติในจิตใจของเรากันย้อนกลับมาหาสมาธิอีกแต่คนเราส่วนใหญ่มองข้ามไปเห็นคนอื่นเขาทำวิปัสสนาคนอื่นก็คนนั้นได้ปัญญาอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะได้ผลอย่างเร็วๆแต่ของพันนี้มันทำให้เร็วไม่ได้ก็ต้องใจเย็นสมัยก่อนท่านจะเทียบเหมือนกับชาวนาปลูกข้าวแล้วไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้จะได้ผลพรุ่งนี้
เขารู้อยู่ต้องดูแลวันละเล็กวันละน้อยบางที่วันละมากก็มีแต่ดูแลไม่ลดละจะไม่รีบแรงถ้ารีบแรงเห็นว่าต้นข้าวมันก็เตี้ยนิดเดียวละดึงขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาถ้าดึงแล้วมันรากขาดตายต้องทำด้วยใจเย็นแต่ใจเย็นไม่ใช่ว่าเฉยๆช้าๆใจเย็นมาก็ทำแบบด้วยความสุขุมทำด้วยความเคารพว่าจิตใจของเราเขามีจังหวะของเขาเราทำตามจังหวะของเขามันก็จะเป็นเองคือทันเทียบกับต้นไม้มันใช่หน้าที่ของเราจะแต่งว่าต้นไม้ต้นนี้จะมีกิ่งใบเท็ดนั่นเท็ดนี่ใบแบบนั้นแบบนี้พอปลูกเมล็ดลงไปแล้วพอมันเริ่มเป็นต้นขึ้นมาต้นไม้เขาก็จัดการของเขาเองเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็รดน้ำดูแลแมลงวันแมลงอะไรต่างๆที่จะขึ้นมาเกาะกินใส่ปุ๋ยเราทำตามหน้าที่ของเราเขาก็จะทำตามหน้าที่ของเขาหน้าที่ของเราก็ประคองจิตไว้กับอารมณ์เดียวจนมันเกิดความสบายขึ้นมาพอมันสบายแล้วก็แผ่มันทั่วไปส่วนลมหายใจเขาก็จะดีของเขาเองสมาธิก็จะลดเข้ามาพอเป็นบาดฐานของปัญญาได้แต่ก่อนที่จะได้ปัญญาต้องให้ฐานของเรามั่นคงถ้าฐานไม่มั่นคงแค่จะสร้างไม่ต้องสร้างดึกหรอกสร้างอะไรก็ตอบมันก็ไม่อยู่หรอกแต่ถ้าฐานมั่นคงแล้วจะสร้างดึกกี่ชั้นได้เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็ต้องทำด้วยความเคารพเมื่อเราเคารพแล้วมันจะกลายเป็นที่พึ่งของเราได้พระใจมีที่พึ่งภายในแล้วเรียกว่ามีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ภายในครบหมดแต่ความสุขที่เราต้องการมันจะมาเองและมันความสุขที่มั่นคงถาวรไว้ใจได้มีทางนี้ทางเดียวจะให้ความสุขที่ไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาท่านก็ปฏิบัติตามนี้เราอยากจะเป็นผู้มีปัญญาเราก็สมัครได้ไม่ใช่ว่ามีปัญญาก่อนแล้วจึงค่อยทำมีปัญญาบ้างก็เห็นว่านี่เป็นทางที่ดีและปัญญาของเราก็จะค่อยเจริญตามที่เราปฏิบัติมา
leaves out to the stove. The store manager. Okay. Go to bed. What's up? And then I head to bed now, so we have to load it up. So the last person out will turn it to, Well, no, I think it's warm now, so load it right up and turn it down. And I think it'll maintain the heat. What's up? I'll do that now. and this goes down just above low. Yeah, maybe I'll adjust that. And that's it, it's at 5:30 tomorrow morning.